Баймак ягы Талкас күле буенда яшь драматургтар өсөн бөтә Рәсәй семинары узгарылды. Унда Башкортстан, Татарстан, Мәскәү драматурглары, күренекле театр белгечләре, режиссерлары һәм актерлар йыелды. Ошо семинарларның безнең башкорт драматургияны үстерүдә инде әһәмияте булыр дип уйлайсызбы? Ну, этәргескестен башлайык. Ул әлбәттә менә һуңгы вакытта безнең драматургларның олыгайып китүе. Менә хәзер вакытта актив ялышкандардан 2-3 кенә драматург бар. Ул Нәҗип агай Асанбаев 2 эшкә итеп килә, Фәрит Богданов 70-кә җиткән һәм Флорид Буляков. Башкалар юк. Мәсәлән, шул Рамил Дәүләткул һәм Урама Искушин дигән бер куйдыра алдык пьесаларын. Унда да менә Азат Нәдерғулов, Гүлдәр Ильясова кебек режиссерлар бик актив катнашты. Улар үзләре шул пьесаны куйды. Һәм шуңа күрә менә бүгенге көндә Раилов Кинебаевның 2 премьераһы булды ел исендә. Ну, Буранбай Искушиндәге булды. Тасылпан Гарипованың, Гөлшат Әхмәтқызының премьералары булды. Зөһрә Файзуллинаның менә бер ел исендә бик күп премьералар. Шул бик куандыра. Шуңа күрә инде төрле шиктер туып тора. Бундай семинарга кирәкме һәм башка. Ләкин төрлесе сәбәп табып, уга хылтанып, бага хылтанып, бу семинарда үткәрмәү генә була. Ләкин шундай мәлдә без театрда пьесалар катылып киселгәндә, хәзер яшьләр әдәбиятка бик үк тирәп килмәгәндә, без барыбер ошондай эшне алып барырга тиешбез. Һәм мин ышанам, ошо буындан һәйбәт драматург сакасак һәм уларның артыннан яшьләрдә. Улар инде башкаларда сакырып, өндәп алып килеп. Сейчас наша задача им помочь. Именно с этой целью мы пригласили такого очень известного в России среди драматургов человека, который в свое время имел собственный семинар драматургов, проводившийся в Подмосковье, в городе Руза. И через этот семинар в свое время прошли такие драматурги, как Степан Лобазоров, Николай Калида, Наиль Гаитбаев, Флорид Буляков. Это Валентина Борисовна Федорова, специалист Министерства культуры Российской Федерации. И семинар сразу же приобрел совершенно новое звучание, стал приносить свои плоды. Уже на второй семинар, проводимый совместно с этим человеком, мы получили множество новых пьес. Чем отличается молодая башкирская драматургия от своих коллег из других регионов? Это серьезный вопрос. Вы знаете, с одной стороны, конечно, здесь учитывается и специфика зрителей, то, что башкирские театры продолжают выезжать в районы. В России этого почти нет, по финансовым соображениям, по каким-то другим соображениям. А мне кажется, это все равно нужная форма работы, потому что люди тянутся к театру. Ему без конца предрекают смерть, а он, несмотря на что, и несмотря вот на сегодняшнее безденежье, продолжает жить. Я отсматривала репертуар и в Стерлитамаке, и в Сибае. Я видела зрительный зал. И, конечно, надо учитывать запросы тех людей, которые приходят в зал. Драматурги ваши, их знают, своих зрителей. Знают их боль, знают их печали, знают их проблемы. Это одна сторона. А с другой стороны, мы все думаем о том, что сегодня происходит, о том, как изменилась наша жизнь, как ломаются нравственные нормы. Ушли одни какие-то жизненные критерии, но взамен с большим трудом приходят другие, как человечность, доброта, порядочность. Поэтому темы-то и остаются одни. И, конечно, внимание к истории своего народа. Естественно, что башкиры обращаются к истории Башкирии, Башкортостана. А история-то была нелегкая, и много в ней горьких и кровавых страниц. Но если мы не научимся говорить правду, не скажем все, что наболело на душе, нам, наверное, трудно будет двигаться дальше. Семинар эше бер өҙлөкһөҙ барды. Әңгәмәләр, пьеса тикшерү, пьеса уҡыу, режиссерҙар менән осрашыу, актерҙар башҡарыуында яңы пьесаларҙан өҙөктәр уйналыу, барыһы ла үҙ-ара үрелеп барды. Мәскәүҙән килгән театр белгесе Ольга Игоревна Галахованың сығыштары, тәҡдимдәре бик фәһемле булды. Мне хотелось бы, чтобы послание было не только башкирам, драматургам, но послание миру. И тогда это будет, может быть, совершенно иной уровень и существования самого театра, и, так
сказать, башкирской литературы. Яшь драматургтар семинарында пьесаларды тикшергәндән, режиссерлар менән аралашкандан һуң калган иң зур тойгы аралашуу куанысы. Һәркем йондыҙ аскандай фекердәшен тапты. Бүген ижад кешеһе өсөн бик тә кәрәк бындай осрашыуҙар. Мин иң беренсенән үҙемә яңы исемдәр астым. Менә мин, мәҫәлән, Сөләймәнде драматург булараҡ ғөмүмән белмәйнем. Уже кеше бит 4 әҫәр яҙған. Сер итеп кенә ниндәйҙер театрҙарға таратҡан. Беҙ һаман белмәйбеҙ. Юҡ, уның ишәй менән ҡушай пьеса, спектакль был Ҡазан театрында, Камалда бара икән. И шуны белмәй йәшәгәнбеҙ. Бында теге яки был авторҙың әҫәрен тикшереп, сығыш яһау мотлаҡ түгел икән хатта. Бында тыңлап ултырыу, шунан ҙур фәһем алып, өйрәнеп ултырыу, иптәштәрҙең нисек анализләүҙәрен ҡарап ултырыу, үҙе бер ҙур фәһем. Семинарға йыйылған 11 йәш драматург өсөн был уҡыуҙарҙың, тикшереү, әңгәмәләрҙең әһәмиәте сикһеҙ. Һәр ижадсы үҙе өсөн яңы илһам, яңы балҡыш тапты. Ижад кешеләренең генә ошонда бергә тупланып йөрөүе үҙе бер ҙур ял. Сөнки бында һинең менән булышҡан ниндәйҙер чиновниктар юҡ. Бына шуныһы менән ул иң беренсе иғтибарға лайыҡлы һәр ижад кеше өсөн. Һәм мына шу аралашыуҙа, мәҫәлән, беҙ драматургия өлкәһендә килгән йәштәр бит инде, йәшерәк ҡәләм һынап ҡараусылар драматургияның серенә, уның шундай ҡатмарлы икәненә төшөнәһең. Һәм шуны аңлау үҙе ҙур бер бәхет ул, үҙе бер ҙур эш. Драматургияла баҡһаң, үҙенең үтәлергә тейешле, мотлаҡ үтәлергә тейешле ҡанундары бар икән. Шундай үҙенең генә шул сәхнәлә генә, мөмкин булған сәхнәлә генә яраған талаптары бар икән. Беҙ тормошто туранан-тура ғына сәхнәгә күсерә алмайбыҙ икән. Шул яҡтан асыш булғандыр тимин бөтә йәш драматургтар өсөн дә. Мәскәү ҡунағы драматург Андрей Яхонтов башҡорт драматургтары араһына үҙенең бөгөнгө драматургия алымдары менән ижад ителгән әҫәрҙәре, үҙенсәлекле, бәхәсле фекерҙәре менән килеп инде. Когда собираются творческие люди, то перекрещиваются, сливаются воедино их биополя и их творческие энергии. И то, что никогда не придумаешь один в одиночку, а писатель всегда одинок. Он за письменным столом, он создает не на людях свои произведения, а всегда сидит один. Он многого может не заметить, многое может упустить, многое может не дотянуть. Тут складывается удивительная атмосфера творческая, в которой просто очень многое действительно для себя понимаешь. Ғөмүмән сәнғәт әҫәре, әҙәби әҫәр ул интернациональ. Шуның өсөн дә ошо яҙылған әҫәрҙәр буйынса төрлө кешенең фекерен ишетеү ул бик ҙур нәмә бирә, файҙа. Һуңғы 5-6 йылда үткәрелгән театр яҙы фестивалдәре. Мин уларҙың һәр береһендә ҡатнаштым, башынан алып аҙағына тиклем яҙырға тура килде инде. Һәм менә ошо театр яҙы фестивалдәре үҙе бер ҙур этәргес көс булды. Пьесаны семинарда ҡушып ҡына яздырып булмай. Ул жан белән языла торған әйбер. Бигерәк тә дусларны күрергә киләм, дуслар белән аралашырға. Бу аралашыу миңа көс бирә. Аннары менә шушы аларда хәзер опыт, урысча әйткәндә опыт зуррак, алардан опыт алмашыу, сорашу, ничегерәк эшләргә. Шул ук фестиваль үткәргәндә без Башҡортостан белән киңәшеп эшләдек. Бүтән әйберләрендә мин Башҡортостан министерство белән киңәшеп эшләргә тырышам, чөнки опытныйыраҡ кешеләр бар. Ысын театр һөйөүсене тик балала драматургия аша ғына тәрбиәләп була. Көсләп кешегә театр дигән һөй, китап һөй тип әйтеп булмай. Уны бәләкәй генә саҡтан башларға кәрәк. Шуның өсөн менә был семинарҙарда балалар драматургияһы буйынса әллә ни һүҙ алып бармайбыҙ беҙ, бит. Балаларға яҙылған пьесалар да юҡ. Шуның өсөн бер генә теләгем инде киләге семинарҙарда үҙенең айырым бер секция булһын.
Унда балалар драматургия турында һүз алып барылһа, бигрәк тә отышлы булыр ине. То, что есть пьесы, есть очень интересные авторы, очень интересные мысли, это, безусловно, самое главное. То, что и авторы умеют их рассказать, умеют их подать. И я думаю, что те пьесы, которые мы обсуждали на этом семинаре, они станут спектаклями. Нисек инде ул менә бер ултыруда тиерлек бит. Ике әсәрде икеһендә сәхнәгә куярлык итеп мин шул вакытта яҙа алдым икән тием. Бына мин аңлата алмайым. Был бына туган якка кайтып, туган якта әйтәләр бит, дома из стен помогают ди бит. Шул микән? Әллә аркаемга минең йөрүем бит. Уның энергетика ярдәм итә микән? Мин был үҙемдә менә булган был яңы менә был асышты үҙем асыуымды. Мин әлегә үҙем дә аңлата алмайым. Bütün bu seminarlardan ehemmiyeti nimele? Bir küp mühim, üzerine gerekli eybirler alıp bula. Dramaturglar, üzeri yazabilmehellerde bik dürüst fikirler ettiler. Bik dürüst yöneliş verirler. Şuna kadaklı. Бына шулай асыштар, хистәр, хыялдар менән тулы драматургтар күңеле. Семинарга сакырылган режиссерларның кәефе күтәренке. Тиздән һәр театр репертуары 2-3 яңы исем, яңы әҫәр менән биҙәлер ахырыһы. Башҡортостанда драматургия һүне бармай, тоҡанып, яңынан яңы әҫәрҙәр туа. Бөгөнгө тормошҡа ҡарата үҙҙәренең фекерҙәрен әйтәләр. Нисек, ниндәй ошо ҡатмарлы, ауыр тормош тибеҙ бит инде, шуға ҡарамаҫтан, әҫәрҙәрҙә бөтә яҡлап проблемалар асыла. Беренсенән, икенсенән шуны әйткеһе килә, әҫәрҙәр еңел-елпе түгел. Бик фәһемле һәм идеяһы ла бар, һәм ҡарар спектакль итеп сығарғас, ҡарар нимәһе лә бар. Бик ҡыҙыҡлы асыштар булды. Сөләймән Латиповтан Сулпан Гариповаларҙы үҙем өсөн астым тигән кеүек пьесалары менән таныштык. Бигерәк тә обсуждение ваҡыттарында Мәскәүҙән килгән тәнҡитселәр, Валентина Борисовна Федорова, Ольга Игоревна Галаховалар, Андрей Николаевич Яхонтовтар, ниндәйҙер ҙур тәнҡит һүҙҙәре менән, ҙур уровендә булған тәнҡитселәр баһа биреп, йәш драматургтарға өмөт өрөп ебәрделәр дип әйтәһе була. У вас как режиссера возникло желание поставить какую-нибудь пьесу? Да, желание возникло. Ну, сейчас я сразу же, как человек, практически пытаюсь думать о возможности реализации. То есть, как правило, драматурги здесь пишут пьесы с очень большим количеством людей. Это вот самая большая проблема на данный момент. Количество актеров. А так, в принципе, конечно, желание возникает. Причем не спонтанно. Захотелось и все. А именно там есть театральность. Поразительно, вот в этих пьесах есть театральность в хорошем смысле этого слова. Не натянутая театральность, напыщенная, а абсолютно, как сказать, тонкое ощущение театральных законов. Беренче семинарда Кулдәүләттең тышаулы өйөрөн алып кайттым. Яңы бөтөнләй быга тиклем булмаган алым менән язылган, шунан былтыргыһыннан авыстай Гөлшаттың. Менә быел да уже портфельгә 2 әҫәр һалып куйдым. Киләсәккә, Алла бирһә, ул авторлар менән күрешербез, эшләрбез дим. Менә шуныһы менән ҡәҙерле ул. Бөгөн генә көндә мин 3 пьесаны алып ҡуйыр инем. Әлбиттә, условия есть. Уйларға, доработать, доделать. 3 пьесаны алыр инем. Шуныһы шатлыҡлы, элекке бер нисә йыл элеккенә әле ул семейный, частная мелодрама, вот как-то дальше семьи, дальше деревни не уходили. Бүгенге көндә шул буттан уҙып киткәндәр, ниндәйҙер философик кимәлгә күтәрелеп. Әйтер һүҙҙәре беҙҙең өсөн генә түгел, үҙенең ауылы өсөн генә түгел, нисектер бына күберәк кешеләргә, бөтөн донъяға әйтер һүҙҙәре бар беҙҙең яҙыусыларҙың. 200 йылдан бер 5-6 драматург ҙур исем алып, мына бөтөн театрҙар тартып ҡына торасаҡтар, тартып алып торасаҡтар пьесаларын.
Яшь башкорт драматургларының бөтә дөньяга бүген әйтер һүзләре бар. Һәм улар сәхнәнән яңгыра икән. Тимәк, драматургияны үстерүдә, хатта барлыкка килтерүдә семинарларның әһәмияте бик зур. Заман башка, заң башка дигәндәй, бүгенге көн талабы ул вакытында әйтелгән әдип һүзе.